السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين من القوم الظالمين ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk ubena gurée-gurée geutanyoe sering geusampaikan, sebagaimana geusampaikan lé Abah bunoe, bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kon, tapi tanpa geutanyoe sadari, taakui atawa han, na nikmat laén nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman, leubeh rayeuk daripada nikmat Islam, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, otomatis hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Nah, maka nikmat nyang paleng rayeuk neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Dan nyang luar biasa, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad lé Allah. Tanyoe hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Tanyoe hantom peureunah talakée bak Allah beujeuet keu umat Muhammad. Tapi ban lahé ka jeuet keu umat Muhammad. Dum nabi-nabi laén geumoe geuba-e geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geukalon ateueh bukét na cahya putéh, lagak that-that leubeh putéh daripada susu. Neubeudôh Nabi Isa neuék ateueh bukét nyan. Teungoh neukalon-kalon, rupanya bak cahya nyan aneuk batée raya sineuk. Teungoh neupandang-pandang aneuk batée nyan, neukheun lé Allah Taala, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub gata, na hireuen? Hireuen, ya Allah. Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh hireuen lom? Oh jeuet, ya Allah. Ci kalon ateueh aneuk batée nyan beupah. Geukalon neujok ateueh batée nyan, teungoh geupandang batée nyan, buam beukah dua batée. Watée beukah dua batée, tiplah dua, na ureuëng lam batée. Ha, na teujalok tu na ureuëng lam batée. Keujeuet mungken na ureuëng geuboh nan Ibnu Hajar aneuk batée. Watée tiplah dua na ureuëng di dalam, geutanyong lé Nabi Isa, lheueh geubi saleuem, geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'mal huna?" Peue neupeugét droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah, lôn ibadah keu Allah." Geutanyong lé Nabi Isa, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batée nyan droeneuh? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 thon." 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Itengok lam keuleumbu hai dah mubuet. Geutanyong lé Nabi Isa, Watée geujaweueb 400 thon, Nabi Isa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, man na ureuëng laén nyang leubeh hebat bak nyoe, ya Allah? Nyoe 400 thon lah neubatée jiibadat. Cit na ureuëng laén nyang leubeh bak nyoe lom?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" Nyang geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin," umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad bak malam nisfu Sya'ban, lôn bri pahala keu umat Muhammad simalam leubeh rayeuk daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Kri geumoe Nabi Isa. Watée geumoe Nabi Isa, teubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan, ya Allah, lôn beurharab bak saboh saát lôn peugét lôn beujeuet keu umat Muhammad. Ya, dum Nabi Isa rindu hawa geubeujeuet keu umat Muhammad. Nyan dum hebat geutanyoe umat Muhammad. Nabi laén hawa beujeuet keu umat Muhammad, di geutanyoe na umat Muhammad, na nyang teungoh peugét program keuneuk teubiet. Bang neupeuék bah bacut. Sebab kan peugah-peugah ni, mandum-mandum peugah. Bah meukeubah bacut. Kan, dah, dah, dah. Meunyoe meunan, nyoe keulebihan geutanyoe umat Muhammad. Maka geutanyoe jeuet keu umat Muhammad beubangga. Bangga jeuet keu umat Muhammad. Tanyoe uroe nyoe nyan nyang hai tem bangga. Hai tem bangga geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Ci neu tajeuet tuléh uroe nyoe bak rumoh-rumoh kan, bak pintoe rumoh ju beuraya tatuléh, "Ini rumah orang Islam." Han tajeuet tuléh. Lagée saban that lakée meuáh geutanyoe uroe nyoe mayoritas leubeh ramé geutanyoe ahli sunnah wal jamaah. Nyoe Pantai Raya nyoe ureuëng ahli sunnah wal jamaah. Meusti na Muhammadiyah meudua droe inoe hana jiteumé udeb. Ya kan? Ha, Wahabi hana jiteumé udeb inoe. Syiah hana jiteumé udeb. Tanyoe ahli sunnah wal jamaah. Rata tanyoe ahli sunnah wal jamaah. Tapi tanyoe hai tem bangga. Toh tanda tanyoe hai tem bangga, ban tateubiet tabeudôh tajak u Banda Aceh. Aci neukalon meureumpok rumoh sikula binéh jalan. Na nyang tuléh SMP Muhammadiyah. Meuseujid na nyang tuléh daerah Lôn Udeb Meuseujid Muhammadiyah, Fakultas Muhammadiyah. Pat neujak kuliah? Bak Muhammadiyah, ijeuet kheun. Teuma tanyoe ka hana taeu rumoh sikula SD, saboh SD bèk SMP. SD meutuléh SD Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, hana. Maka meucok lé gob. Ha, rôh rumoh sikula tanyoe icok lé gob, meuseujid tanyoe icok lé gob. Man na meuseujid tanyoe icok lé gob? Dum. Meuseujid Raya Banda Aceh ubé raya meuseujid. Ka icok lé gob. Ka icok lé gob awai. Dudoe ka na demo-demo rot icok pulang. Ma makna cok pulang ka icok lé gob. Ha, dak cok di nyoe, ureueng jih kon hana meudoa, teuh lheueh seumayang, teuh dudoe jinoe ka na lôn kalon, na lôn seumayang-seumayang meuseujid Banda Aceh, ka na doa, ka na zikir, ureueng jih hana tanya. Ya, cuma cok lé gob. Nyoe uroe nyoe tanyoe lagèe nyan cit nyang yo. Hi, hi, tu, nyang nyoe bak abah, ikeue abah meutikui, meulikot abah, ka hak abah nyoe. Artinya, iteumé cok lé gob, ipasoe ideologi gob. Nyang keujeuet beubangga, tanyoe jeuet keu ureueng Islam. Ya, beubangga. Neu kafé, di kafé nyan kan, meusti neukalon kafé bak main bola, keunan main bola, teubluk iluk bola, nyan bangga di kafé nyan tunyok-tunyok u langèt, na tunyok u langèt, tunyok peugöt palang salib, nyoe na takue, meutalô takue, palang salib, com lom. Bangga kafé, padahai kafé nyan hana teubiet lé lam nuraka. Hana teubiet lam nuraka. Tanyoe nyoe na jatah teubiet. Tanyoe mandum na jatah teubiet. Bak pintoe nuraka, bak pintoe nuraka na tulisan saboh. Na tom tamong-tamong meunan? Na tulisan bak pintoe nuraka, peue tulisan? Nyoe kan nyang bak abah tu, nyang gurèe lôn kan. Meutuléh bak pintoe nuraka, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hanjeuet keukai. La yabqa, hanjeuet keukai, hanjeuet tinggai sabe-sabe, nyoe basa nyoe, hanjeuet keukai lam nuraka, man kana misqala zarrah minal iman, ureueng nyang na beuôk thieh iman. Beuôk iman, peue iman? Iman nyan patéh keu Allah, patéh keu, pakon malam nyoe tapeugah maulud, patéh keu Nabi, nyoe kan iman. Oh, dubnoe tingkat mantong, nyoe han tinggai lé lam nuraka nyoe, na teubiet nyoe. Meunyoe meunan beubangga geutanyoe jeuet keu ahlu sunnah wal jamaah. Beubangga. Tanyoe ureueng Islam, tanyoe kan, adak maté di, taluek lam kubu teuh, nyan malaikat han jiyue barangkaho geutanyoe. Malaikat teungku meuhi seugan geubacut geuh. Pakon? Pakaian jih bak geu-eu mantong, cit kalon sidroe ureueng di Panton Raya nyoe meuninggai. Ureueng gasien that ju, kok brat gasien. Watèe maté ija kafan nyan peue warna? Putéh. Sidroe ureueng kaya that-that di Panton Raya nyoe, watèe maté ija kafan peue warna? Tam deh kaya ijo, nyang ija kafan ijo tu. Putéh cit. Mandum pakaian putéh nyan tanda persatuan geutanyoe ureueng Islam. Maka malaikat nyang cit watèe siap, sidroe ureueng watèe maté geuculok lam kubu, geuikat limong krek taloe. Limong krek taloe geuikat, ya. Bak ulèe, bak gaki, bak badan na lhèe krek, limong krek taloe. Keupeue geuikat limong krek taloe? Ci jaweueb tu. Soe nyang jeuet jaweueb, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nanti dia berangkat, oh, na ureueng jeuet jaweueb, keuramah tu. Aduh, na deungoe-deungoe bak HP, ka lôn peugah plak, jaweueb ka keuramah roh ku. Bayar roh ku ka hati-hati, isi baju kan? Dan na ngon tempe, bak moto, bak moto beucok bunoe. Kai lé. Pakon geuikat limong krek taloe? Keu tanda meunoe, keu tanda geu-WA lé Teungku Imum bak malaikat, "Hai malaikat, manyèt nyang lôn kirém nyoe keu droeneuh, nyoe manyèt nyoe ureueng Islam." Keu tanda ureueng Islam na seumayang siuroe simalam limong boh, maka lôn ikat taloe limong krek, tanda na seumayang limong goe. Mana ureueng Panton Raya dua goe seumayang, Bu? Leuhô ngon asa sagai, dua krek ikat. Hana geuseumayang, Teungku, beusigoe tong seumayang. Sudah jeuet lôn kalon hantom seumayang. Hana payah ikat, lipat jadi pan sudah dalam. Di malaikat, batèe geujak, siap, geukalon, oh, ija putéh. Nya, nyan meutheun malaikat itu. Geukheun malaikat, "Oh, nyoe ureueng Islam, nyoe ureueng Islam, nyoe umat Muhammad." Nyang keubeda deungon kafé. Di kafé teuh tamong lam kubu kai pakèk bajèe jah, ya. Pakèk bajèe jah, pakèk dasi. Nyang ban geujak malaikat, geukalon bajèe jah ngon dasi nyan, nyang lé "Man rabbuka?" Ha, kon peugah nyang, ma bang dia, "Man rabbuka?" Ban dia ka Cina dalam pong si kang hong. Dah hampa tu mereka. Kan? Maka meunyoe ija kafan putéh, meutheun bacut malaikat. Kiban meutheun, pane gak jeuet ureueng kaho malaikat. Aneh teungku, teungku nyang kang-kang peugah malaikat hana yo sapeue, beutôi, tapi meuhi hai. Nyan keuhormatan keuh. Sebab bang ija kafan putéh, bang gak tanyong di ureueng kaho malaikat. Bang geutanyong siapa lagi ija kafan nyan, ban teuthée ka Abu Tupi Raya dalam. Abuya Muda Wali dalam, nyan jeuet ureueng kaho malaikat. Ha, bang geujak malaikat siap. Abu Tumin di blang Beuladi. Ha, na, ma, ya, ha, na cerita ipak bak abah ni, nyoe ada lôn peugah bukan kan? Ilôn malam nyoe kamu ije, oh, na. Ada ureueng keu kitab itu kamus. Ya, tiup nyok ni gede kan? Sidroe ulama Sibawaihi. Ulama Sibawaihi, ulama ahli nahwu, meuninggai. Watèe meuninggai nyan trok malaikat. "Man rabbuka?" Geutanyong, dia biasa. Mandum geutanyong, "Man rabbuka?" Kebetulan ulama ahli nahwu. Ma ilmu nahwu nyan kan man kan na macam-macam. Na man mausul, na man istifham di dalam. Ya kan, makna-makna saboh-saboh huruf, waw na, waw ibtida, waw ataf, macam kan. Tegak dia malaikat, "Ma rabbuka?" Iga nyang geutak keuring teumanyong ya tahinoe peue huruf nyoe, meukeudayang teuma malaikat nyan peue man lé. Dia lé ulama ahli nahwu nyan man nyang kadang nyan peue man, ci peugah. Ini malaikat nyang beuet nahwu. Meurintah u likot malaikat. Ingat malaikat, meujuta manusia kau tanyong hana nyoe gawat that. Beudôh nyang lapor bak Allah, "Ya Allah, gawat that. Ubé na ureueng kau tanyong nyoe nyang gawat." Pakon? Nyang kutanyong man rabbuka, tanyong peue man. Bak jeuet keu lôn. Tu'oh lé malaikat keunan bèk jadi, ha. Mumang kah-kah mantong pinah geude bai. Ya, meunyoe meunan, meuyum. Ya, meunyoe meunan, geutanyoe jeuet keu Ahlussunnah wal Jamaah, geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, beubangga jeuet keu umat Muhammad. Alhamdulillah. Ahli nyan, ya, nyang peurtama nikmat nyang rayeuk neupeulahé Nabi Muhammad, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyan keuh bak patéh nyan geuboh nan iman. Ya, Dudoe tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Nyan keuh nyan geuboh nan nikmat Islam. Nyan likot nyan barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geuboh nikmat umu. Nyan, nyang geujak keunoe keu nyang hana umu, nyang hana umu hana geujak lé. Geuboh nikmat sehat, bermacam-macam nikmat nyang laén. Meunyoe meunan, seulaweuet serta saleuem, mudah-mudahan Allah saban sabe beuneuplè, beuneucurahkan, beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar, yang mulia dan yang terhormat, kepada gurèe lôn tuan pribadi, gurèe geutanyoe mandum, abah nyang ka na di teungoh geutanyoe sebagai juri dakwah lôn tuan bak malam nyoe. Juga yang mulia gurèe geutanyoe Abu Imum Syik Masjid, juga kepada gurèe-gurèe yang lain yang hana mungkin lôn tuan sebut satu demi satu, juga penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik beserta seluruh tokoh masyarakatnya, juga kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, meunan cit panitia dakwah dan seluruh jajarannya, juga kepada unsur muspika nyang na hadir, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsanya, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Jadi malam nyoe, i Bang Firsa Agam tanyoe na geuba lagu Kenangan Jameun Masa di Bireuen. Kenangan jameun. Lôn tuan malam nyoe kenangan jameun watèe di Panton Raya awai. Nyoe malam nyoe ka meuulang keulai. Ilôn pih ka tuwoe, rupanya ka pernah lôn jak awai, geupeugah lé nèk lôn tuan bunoe. Ka pernah jak bunoe, wahai Teungku, bunoe ureueng jih jameun, baru teuingat keulai. Jadi malam nyoe hadirin yang berbahagia, geutanyoe tutup poin langsung kepada masalah teungoh taperingati Maulid Nabi, kan, ya? Nyoe neujak keunoe peubuet nilai. Neujak tueng ileumèe, jak tueng ileumèe. Lôn peugah cara tueng ileumèe nyoe. Ya, cara tueng. Jadi cara tueng ileumèe nyoe na lhèe macam tipe manusia. Meunyoe bahasa jameun na lhèe macam sifeuet manusia. Nyoe cara tueng ileumèe. Jadi manusia nyoe nyang pertama sifeuet manusia cit taeu cara laén tu kan. Nyang pertama manusia nyoe na sifeuet gobnyan lagèe sifeuet tanoh. Jadi na ureueng lagèe sifeuet tanoh. Nyang keudua na ureueng lagèe sifeuet gapeuh. Nyang keulhèe lagèe ôn keuladi, ôn leubue basa Aceh. Ureueng nyang meusifeuet lagèe sifeuet tanoh, ci neukalon tanoh. Ya, dikayak bèk karuan. Berarti, ya. Ha? Hanya? Bèk karu, purnomo, ya. Ci neukalon tanoh, sigoe itôh ujeuen, bung, jitôh ujeuen simalam beungoh itôh ujeuen, beungoh piôh. Óh lheueh jipiôh beungoh bèk itôh lé. Ujeuen nyan bèk itôh lé, sithon bèk itôh. Sithon hana itôh ujeuen, tanoh na ié lam tanoh, ikeubah ié. Maka na bak kayèe, itheun sithon hana ujeuen. Nyang bak u sithon hana ujeuen udép. Bak sawét nyang sithon hana ujeuen udép. Bak kurma nyang bak kamoe di Arab. Bak kurma di Arab, nyan sithon hana ujeuen udép. Pakon udép? Lam tanoh na ié. Rupanya raya penyimpanan tanoh. Bahasa aneuk muda nyoe main HP rayeuk RAM nyoe. Maka na manusia lagèe tanoh. Sigoe tabi naseuhat, sithon itu. Maka na ureueng malam nyoe ka lôn duek peugah, na ureueng tinggai geuh, oh, nyan ka lheueh peugah awai ureueng jih. Yo, watèe ka 2 thon nyang ka u likot geujak keunoe ureueng jih nyan geupeugah. Tinggai geuh, pakon tinggai, rayeuk RAM nyan. Nyang keudua, na manusia lagèe gapeuh. Tacok gapeuh, tatiek lam ié blung, tatiek lam ié bulut, tapeuteungoh. Hana musti keunong uroe gapeuh nyan, keunong angén, sijeuem ka thô. Meunyoe meunan hana trép, ikeubah ié lé gapeuh. Na ureueng lagèe nyan, lheueh tadakwah malam nyoe, keu singoh tinggai lé nyan, po kah, po kèe. Puta geupeugah teungku uroe nyan ka tuwoe keu mandum. Simalam, siuroe, dua uroe, jeuem ka abéh. Ya, meunan. Nyang keulhèe na manusia lagèe ôn keuladi. Ya, ôn keuladi. Sineuk teuh ôn keuladi jitoh ujeuen simalam beungoh. 5 minèt jipiôh ujeuen, tabeudôh di akalan bak ôn keuladi. Nyan meunyoe kheun lagu Teungku Seni bunoe, takheun bunoe bak keubang pirsa kali tapeugah Teungku Seni galak. Ikheun lé Teungku Seni, "Tamsi tara ôn keuladi," bèk tatarek, tak kena poi. Tamsi tara ôn keuladi, abéh ie bulut. Hana, nyang meunan. Ôn keuladi toh ujeuen, abéh simalam beungoh, ipiôh ujeuen. Tajak jingok bak ôn keuladi meusaboh tijoh dan tinggai. Maka na ureueng lagèe nyan. Abéh dakwah malam nyoe meukuboh-kuboh, ya bah, iya, iya, cukup dakwah ka lagèe rinso teubiet babah. Leupah pintoe pageue teubiet, dia lagèe buta, paih bohong malam beutôi. Boh pane teupeue lagèe lalè ngon HP tu. Sineuk ngon di sampéng na nyang buet nyan. Tulak watèe hasret, miyueb geseh u sampéng, wak di WA, di keudeh, siap di ibalah. Ibalah ngon gamba animasi, nyan gamba karton geseh tidak. Balah lé, dia nyang buet. Tapi malam nyoe nyang na HP, ulôn HP. Hai, oke, ya. Droe bayang tuha. Nyang tuha kan HP lam kantong kan. HP, HP nyebut. Ya, tu lé, kalau lé jom tulak lé batam. Bukan lé pengaturan. Mulai jameun goblok hana apa-apa pengaturan. Ka, jadi malam nyoe bèk meunan. Ya, malam nyoe beuserius deungon dakwah. Hana pakat? Ha, puleueng HP deungon, "Hai Teungku, taksir dakwah." Leubeh. Kuat saya. Iji taksir dakwah nyan, nan deungoe. Ya, nyang lagèe awak nyoe, peugah-peugah nyoe, pane, oh, pane sir. Ibu-ibu nyan, ibu-ibu nyan. Hai Teungku mita pahala, peugah mita péng beujeulaih aju. Iji tamita pahala nyang tajak bak dakwah, tadeungoe dakwah, tadeungoe, tapeubuet. Lagèe peugah lé Abu Munsyid bunoe, ngon singoh suboh ju dak beudôh tajak ju seumayang suboh, nyang mulai suboh nyoe ju bupunoe. Ya, meunan. Di Palestina, watèe dulu Palestina lé nyang Israel. Ha? Nyang meunyoe awak-awak tengok haba Palestina. Ha? Telepon rumah. Deungoe tapeugah, deungoe keujadian. Ka, na deungoe lé. Nyoe ureueng geutanyoe meunyoe taba u Palestina kan, meusti tajak lakèe ikot nyang keujeuet keu teuntra Palestina meusaboh lewat. Ha, lewat. Meutamaguen idéh, ya, piléh-piléh buton nyang jih, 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 teurimong. Keu teuntra maté mai teurimong. Cit neukalon nyang bak-bak HP teurimong, kan jeuet keu teuntra Hamas Palestina, nyang peurtama beuhafai Quran 30 juz. 30 juz hafai Quran, baru jeuet keu teuntra nyan. Teuntra nyan. 30 juz, jeuet hafai. Juz wortel, juz tomat. Seumbahyang suboh 3 buleuen meuturot-turot, bèk na pre meusimalam. Seumbahyang suboh 3 buleuen beumeuturot-turot di meuseujid, barô jiteurimong keu teuntra Hamas. Iteurimong meuturot-turot, ban 3 buleuen meusigoe tan. Itu. Puasa sunat, aneuk nyan beuleu meuseulaweuet, nyan barô jeuet keu teuntra Hamas. Maka watèe maté ureueng Palestina, wajar syahid, wajar that syahid. Watèe maté awak nyan peugah ka syahid, awak nyan faedah. Meudoa manoe junub aja tu. Doa manoe junub, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu." Syahid. Membuat tu kayak lalu lagi tak lawan. Ya, maka na manusia lagèe nyan lhèe macam tipe manusia. Maka watèe udép geutanyoe lam donya nyoe lhèe macam tipe. Nyoe udép nyoe lhèe macam. Maka ureueng lam donya nyoe nyang peurtama geuboh nan saleh. Nyang keudua salah. Nyang keulhèe saloh. Saleh, salah, saloh. Dah. ureueng saleh. Ureueng saleh taat. Ureueng saleh nyan taat, gobnyan sabe-sabe lam ibadat, nyan saleh. Peue buet ureueng saleh? Ureueng saleh nyan hana le buet keudua macam sagai, seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet. Aci neukalon Abu Kuta Krueng, peue buet geuh? Abu Mudi, peue buet geuh? Walid Nu di Samalanga, peue buet geuh? Abu Langkawe bak Tayue Sigli, peue buet geuh? Abu Teupie Raya jameun, peue buet? Nyang keu nyan buet ureueng nyan, seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet. Piôh seumeubeuet seumayang, piôh seumayang seumeubeuet. Meunyoe na geupiôh siat, geupajoh bu. Siat geupajoh bu, wi tanyoe siat pajoh bu. Di ureueng nyan meunyoe na geuseumeubeuet geuseumayang geupajoh bu, meunyoe na geupiôh siat geuék, siat geuék. Itanyoe siat ka ék. Itanyoe na nyang bak dakwah ya ék. Jak bak dakwah, tu awai keudeh geujak. Trok keunoe bak dakwah geuduek. Habéh dakwah, geutanyoe bak gob, gob dakwah, jadi na lam dakwah. Sapa lagèe ureueng nyang nonton bola deungoe bak gon. Bak gon deungoe, habéh bola geuwoe, geutanyoe bak gob, ka teulu. Itanyoe lé gob, na neujak, na, na, na. Pat duek meunoe, bak gon, mah na deungoe. Meunyoe meunan, ureueng nyang peurtama, ureueng saleh nyan dak deungoe siat. Ureueng saleh siat. Sebenarnya, meunyoe meunurot kitab, meunurot imeum-imeum awai, ureueng-ureueng ahli ibadah jameun, siuroe simalam 24 jeuem, ya. Meusti 24 jeuem tabagi lhèe padum? Lapan. Lapan tambah lapan, 16. 16 tambah lapan, 24. Ureueng saleh nyan 3 jeuem nyan geubagi nyan. Siuroe simalam 24 jeuem bagi lhèe. 8 jeuem geuibadat, 8 jeuem geuhareukat, 8 jeuem istirahat. Nyan meunyoe neutanyong bak dokto, dokto jiteupeue nyan, 8 jeuem istirahat dikheun lé dokto. Harus ada 8 jam istirahat. Teuma le dokto nyang hana jiteupeue 8 jeuem ibadat. 8 jeuem geuyue ibadat. Tanyoe uroe nyoe na trok 8 jeuem ibadat? Peue pane deh? Seumayang padahai kon 5 menit sagai seumayang. 5 menit, mam nyoe 5 menit ka seumayang saboh-saboh seumayang. Limong boh watèe 25 menit sagai. Maka hana trok teungoh jeuem keu Tuhan. Geubri watèe lé Allah siuroe simalam 24 jeuem, hana trok siteungoh jeuem keu Tuhan. Nyan bak 5 menit nyan kadang-kadang ka teumeung cok diskon ni. 5 menit, Allah, Allah Akbar, nyan 3 menit teungoh selesai. Nyan, maka ureueng saleh-saleh nyan dalam watèe 8 jeuem hareukat, 8 jeuem ibadat, 8 jeuem istirahat, bak 8 jeuem istirahat nyan geuteumeung tuléh kitab. Geuteumeung karang kitab-kitab, geutanyoe nyan dalam watèe 8 jeuem istirahat, sambil istirahat. Meunyoe meunan hana geuéh ureueng nyan, ni ka geuéh. Abu di Paya Pasi na umi turi. Hana neuturi, neukalon-kalon bak gamba na kan? Bak HP lé nyoe na ipeuleumah Abu Paya Pasi. Nyan Abu Paya Pasi 2014. Pernah ngon, sapat ngon lôn, lôn sapat ngon gobnyan di Tanoh Suci. Watèe di Padang Arafah nyan, kamoe lé di Mina, bermalam di Mina nyan, duek ngon Abu lôn, lôn tika plastik, duek peugah haba ngon Abu Paya Pasi. Teungoh geupeugah-peugah haba, peugah-peugah haba, lôn teumanyong lé bak Abu Paya Pasi nyan, teungoh-teungoh nyan, geukheun lé Abu bak lôn, lôn éh siat. Gèt Abu, geucok tah, geupeuduek ju lam Padang Arafah nyan, lam di Mina, padahai taba bantai tah nyan bak beutôi jak ihram. Geucok tah, geupeuduek, geuéh ju, siap geupeurubah droe. Ban geupeurubah droe, teungeut meugroe-groe teungeut. Ban geupeurubah droe geuteungeut ju groe-groe teungeut, lôn kalon, ya Allah, nyoe teuingat lôn sang treb teungeut Abu hék geuh. Ya, meunan hai tapike nyoe ureueng kacik meunan kan? Nyang treb teungeut, rupanya lôn, hana trok 10 menit, alèh 7 menit, keumudian bruh beudôh. Ban geubeudôh, bu yak tui seumayang, yak seumayang ju lom. 7 menit sang geuéh, ya Allah. Leupah Abu nyan belum tes di ilong tu kan. Lôn peurubah droe, rupanya geutatreb, geutatreb ilong di ngon pakai. Blah, deungoe lôn ban deungoe lôn buah na jaga-jaga aku jigulung tika-tika na jaga aku tu. Meunyoe meunan ureueng saleh nyan, ya buet lé nyan seumeubeuet seumayang, seumayang saleh. Nyang keudua manusia nyoe salah. Jadi salah nyoe tapi-tapi salah. Maka ureueng saleh nyan karena gobnyan ureueng beutôi, ho nyang geujak, geujak mita nyang beutôi. Gobnyan geujak mita nyang beutôi bak gob. Aci neueu malam nyoe, ha, nyoe contoh lakèe meu'ah. Apa? Pak gurèe-gurèe lôn tuan, nyoe kan ureueng nyan. Geujak geujak duek geujak deungoe dakwah nyoe geujak peungon droeneuh. Ka geujak deungoe dakwah, nyoe talông peugah nyan mandum ka lheueh jeuet ureueng nyan. Awai gobnyan jeuet keu lôn. Gobnyan ka lheueh geu lam kitab, kon keuneuk peugah lom ilông gobnyan cit ka lheueh geudeungoe. Cuma geuduek geujak peungon geutanyoe. Ya, meunan ureueng saleh. Ya, neukalon ureueng saleh, ureueng beutôi, ho nyang geujak, geujak mita nyang, nyang keudua ureueng salah. Nyang ureueng salah nyan droe geucukôp le salah. Han sép ngon salah droe, ho nyang geujak mita salah gob. Salah droe ka lheueh ho balek. Jadi dia ada ibu bak HP nyan, nyang keubah-bah nyang lucu nyan ceunah ikoh nyan. Ini komen di leuh. Komen lé ureueng peue nyang geuseuôt, peugah geupeugah nyang gadôh, peugah lucu, kon geupeugah nyang nyoe-nyoe macam ni peugah kan? Kon geupeugah nyang nyoe-nyoe, tapi peugah bak jih pih maté ma nyang jih. Mita salah gob, nyan salah. Nan teumpat ureueng salah, nan tusoe ureueng salah. Salah tinggai seumayang salah. Ureueng meukat sabu salah, meuzina salah. Ceumeucue salah, meujudi salah, tinggai puasa salah, hana boh jakeuet salah, salah, salah. Tapi punca salah nan depan. Nyoe punca bukan depan. Meuhan han glah mina salah jih. Hana meupat punca. Pat punca salah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Nyan inoe pun. Beutôi lé ureueng seupaleng rayeuk, keunan ureueng pidato paleng rayeuk dosa tinggai seumayang. Beutôi. Tapi rayeuk lom dosa tinggai beuet. Sabab hana yum seumayang, nyoe hana beuet. Han jeuet pakai. Sidroe ureueng seumayang hana tinggai-tinggai, beuet meusigoe hantom, han jeuet pakai seumayang nyan. Maka bèk bangga deungon aneuk geutanyoe, aneuk lôn lôn hana tinggai seumayang. Keunan ureueng peugah meunan. Ladôm kupeuturi bak kamoe teungku-teungku dakwah nyang dara-dara nyoe, sinyak lôn teungku nyang pakai ijazah wafel. Ijazah keulabu atau merah jambu nyoe, atau biru nyoe. Nyoe sinyak lôn teungku, alhamdulillah, teungku umu 22 ka. Nyan teungku lôn peugah bak lôn cukôp seunang até lôn teungku, oh, hai teungku meutuwah. Nyan teungku jilbab hantom isuet meusigoe, éh malam ipakai jilbab. Ada nyan teungku meutuwah nyoe lôn peugah bak droe teungku seumayang, nyoe na seumayang, seumayang teungku. Seumayang tahajud na jih, sigohlom suboh ka ibeudôh teungku, seumayang sunat fajar, seumayang suboh, ada nyan seumayang isyraq, seumayang ceubiet mata uroe, ada nyan seumayang duha teungku. Uma meunyoe puasa teungku meutuwah, igob laén, ipuasa Senin habéh, iji Sabtu Minggu ipuasa. Pat ijak beuet. Hana ibeuet teungku, karena tamat SD uroe jih, lheueh nyan jak jok keudeh bak kak di Banda Aceh. Ideh tamat SMA sampai kuliah ideh. Hana ibeuet meukeupot. Hana teungku, jak lét ma ijak. Na gata pih lôn keu meunan. Makna jak lét ma keu payah geuplueng ma ikeu lét jih likot. Artinya saboh leumboi ngon ma, ma leumboi 11, jih leumboi 12. Ban dua na ka pakai. Han jeuet pakai seumayang hana beuet. Neupatéh meuhan. Neueu lôn buktikan. Itu meunyoe kon nyang bak-bak lé. Sidroe ureueng bak geutueng seumayang salah. Syarat seumayang keu meunan seumayang. Bak geutueng seumayang ka salah. Nyoe contoh, itanyoe laén inong rhot tasok jilbab. Ban tasok jilbab tapiôh sira tajak bak-bak ho tajak lé tapiôh bak-bak meuseujid. Tanyoe seumayang siap geurah jaroe. Nyan geusilak bajèe. Bajèe éh singkée keunoe kadang hinoe oh noe bajèe. Han jiék lé keunoe keu arat. Siap geurah jaroe. Teugeupeulut ie lam babah siap. Teugeurah muka geucok ie geutipék muka. Pah. Pah. Péng. Péng geutarek uyueb keunoe. Nyan sampéng dah keunoe. Tam ramah nyan. Beutôi teugeurah inan, ka hana beutôi bak geurah jaroe, siap, di bajèe, hinoe singkée, hinoe singkée, hana bulut. Kecuali geuculok ju lam kulah, geubuet bacé-bacé. Na ureueng teugeurah-geurah gaki, geusok silop, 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 silop kulét, silop. Ateueh silop geupeu ié, brung, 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 brung. Akhé hana buleuen bak tapak. Ka hana beutôi cara tueng seumayang, ka hana beutôi seumbah. Ha, lé. Bèk pike tanyoe that kana seumayang ka bèk. Nyoe lôn peugah meuceurita keu beuet lôn. Ha, amanah abah geupeugah nyan lôn. Ka, hai ilôn keudeh jua amanah, teumpeue amanah kan. Padahai meugah ka. Beutôi bak tueng seumayang, geutanyoe hana ureueng hana beutôi bak tôb aurat. Bak tôb aurat. Ilôn ureueng inong, nyoe lakèe meu'ah. Watèe neusôk teuleukôb, muap teuleukôb, nyan inoe neuikat kan bak takue nyoe. Nyoe teuleukôb ka lagèe neusôk jilbab kan. Hai inoe neuikat. Maka kamoe-kamoe di dayah, di dayah-dayah, nyang cit kalon, teugeuneuek pakèk teuleukôb nyang dara-dara teuseumayang pakèk jih lé inoe. Suap jipakèk ija andôk ubeut lé baru jipakèk teuleukôb. Pakon? Ci neueu batas muka. Nyang nyan kan nyang lom kali nyoe. Muka nyang geukheun muka. Nyang geukheun muka. Di kamoe agam lakèe meu'ah nyang dua pula geutanyoe. Meunyoe meusilak tupi nyoe, nyoe bak akhé, bak ujong ôk keunan, bak akhé jeumoh ôk nyoe. Nyoe éh noe nyoe, nyoe ya ateueh nyoe bak jeumoh ôk nyoe, nyoe inoe phon muka. Kira cok ié pam inoe, nyoe bak jeumoh ôk. Ikan nyang di aneuk muda nyang na di Pantai Raya, man na ureueng gampông nyoe teusilak tupi deungon ôk likot tinggai, ya ateueh-ateueh nyan hana jeumoh ôk phon muka cit kau. Nyang kheun muka batas jeumoh ôk. Man na ureueng hana jeumoh ôk droe ateueh ulèe, nyan langka, nadir. An-nadir kal adam, al-adam la yu'tabar, istilah bahasa kitab. Nyan ka langka kira hana nyan. Meunyoe meunan phon muka, cit kalon, sat darah. Nyoe teuh taba u sampéng nyoe, nyoe éh jeumoh ôk nyoe ju, sét keunoe. Nyoe meunyoe keunoe binéh nyoe, éh binéh punyueng teuh. Nyoe éh noe batas muka. Ya, meusampôh ju punyueng keunoe, ya, bak binéh punyueng. Ah, nyan ho muka. Nyoe bak ikreun ôn punyueng teuh nah. Nyoe bak ôn punyueng lipéh, nyoe bak leumiek nyoe. Nyoe kan meurumpok tuleueng nyoe. Nyoe tuleueng nyoe batas muka nyoe sejak nyoe ju. Ya, tuleueng nyoe, nyoe keunoe. Meusampôh ngon punyueng blah nyoe. Nyang keunoe muka. Man uyueb nyan keunoe, uyueb nyan, puta geukheun, pane muka lom keu ka takue teuh. Sidroe ureueng inong teumayang meugeusok teuh teuleukom inoe geuikat bak takue nyoe, yub keueng deuh, bateue seumayang. Bateue. Cit nyang babah nyoe dalam, cit kalon lom batas aurat muka, na. Nah, dum ka seumayang kok hék barangkali nyan meunyoe sôk lagèe sôk jilbab nyan na seumayang, meuramah. Nah, batas muka nyoe tuleueng nyoe. Lah yen dua batas tuleueng nyoe. Nyoe tuleueng nyoe. Teuma teudarah muka meulimpah u yub bacut. Nya, nyan ma tatimmu wajib, illa bihi fahuwa wajib. Barang nyang sempurna wajib, kan? Teudarah nyang keunoe u yub nyoe. Tapi nyoe deuh takue nyoe, yub nyoe, nyoe kon muka. Nan deungoe? Ha, nyoe cara tueng ileumèe lé lôn peugah bèk sampoe nyoe meuramah teuh. Alèh nyan ureueng agam ramé geutem seumayang, cara tôb aurat salah. Nyang tumbon-tumbon, nyang tumbon-tumbon. Watèe geusôk iluweue-iluweue li. Bajèe pas. Na deungoe bajèe pas? Ah, keunoe neu. Nyoe kon peuleumah bajèe. Bajèe kamoe jameun, bajèe teungku-teungku, panyang bajèe ha meunoe. Alèh lakèe meu'ah teuh tadong lam likot, likot tutôp bak punggong. Maka lôn kalon ureueng Arab nyan cit bajèe jubah mandum. Supir moto bajèe jubah, di Arab, agen garmen bajèe jubah. Agen garmen bajèe jubah pakai turban. Meunyoe hana taturi teungku di Arab, nyan agen garmen kuat goe tacum-cum jaroe. Pikir ulama cit dia. Padahai agen garmen. Agen garmen di Arab lagèe teungku bak geutanyoe. Teungku bak geutanyoe agen-agen garmen. Di Arab agen garmen lagèe teungku. Geutanyoe ka jeuet keu teungku mantong lagèe agen garmen. Mantong ka pakai teungku, teungku lé boh. Hai nyang lagèe nyan teungku peugah. Artinya meurah geutanyoe bak sôk bajèe. Bajèe pas. Bajèe bulat teungku. Iluweue-iluweue li, ureueng tumbon. Seumayang. Seumayang Allah. Itu dia. Enggak meutarek keuti, telepon yang mantap baca. Allah. Ya, kai ék bajèe. Enggak meu-ék bajèe. Telepon Allah. Ka meutarek kali kau. Bajèe pas kau yang ék jua tu. Mai liweue keu ka itreun yum jih. Ka teurukuk meunan liweue ka itreun. Ka deuh ureueng keuieng, hinan droe ngon bateue seumayang. Beusujud. Allahu Akbar. Entah beusujud, bajée itreun yum boleh uyueb. Ida nyang punggong rayeuk, ileue meukareh tu likot. Kadang dalam ateueh cara tu nyan lueng ipuh lé bengko. Cit deuh ju, latong bai hai nyoe dua. Keu cara meunan deuh macam di bak punggong tu. Hai kamoe agam luwa nyoe. Keu cara meunan ingat nama Allah. Ilôn watèe lôn eu, ya Allah, ingat deuh ma, ya Allah, danku. Ilôn ingat gula, miseunyoe sigoe ta-eu paki peurumoh bu tapi-tapi. Nyan nyoe tanyong bak peurumoh geuh, soe ci ilôn di duku, ada ujeuen duka, ka jeumu duka. Nyang peureulèe peugah sujud, meudoa lom. Nyan kan ureueng seumayang, nyan keuh nyan ureueng bukét punggong langèt. Hana beuet, dia pakai seumayang. Ha, ni ka dua boh. Cara tueng seumayang beutôi, hana beutôi, cara tôb aurat. Nyang keu lhèe, cit kalon tu. Nyoe cit eu desya geutanyoe, cukup jai desya geutanyoe. Nyang keu lhèe, beutôi bak tueng seumayang, beutôi bak tôb aurat, hana beutôi bacaan seumayang. Cukup jai nyoe hana beutôi bacaan seumayang. Nyang keudua lam seumayang bak antara dua sujud baca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Teutabôh makna peue lagak. "Rabbighfirli," neupeuampôn lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "wajburni," neutôb keusalahan lôn, "wajburni." Itanyoe hana tadoa, muka tajam-tajam jeuet baca, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Waduburni. Meutuléh wajibur, tabaca wadubur. Aci lom lam kitab nyang meureumpok jeuet kubul dan dubur. Kubul rasu, dubur na likot. Nak nampom dubur? Hana, basa Aceh nyoe. Leubo. Dubur ka leubo meunan. Agak meuboh punggong, nyan, bak pèh-pèh nyoe, nyoe boh punggong, nyoe dubur bak pipa dalam ju. Man nyan lam seumayang tadi, "Rabbighfirli warhamni waduburni," teudeungoe makna, "Rabbighfirli," neupeuampôn lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubo keu lôn, leubo tu. Lam seumayang nyan tadi. Hana pakai. Meunyoe meunan, tapuwoe keu ceurita ureueng salah. Ureueng salah nyang peurtama hana beuet, bak hana beuet, hana beutôi boh jakeuet. Bak hana beuet, hana beutôi seumbahyang. Bahkan meujudi ureueng hana ibeuet. Maka teupeugah keu nyan tuho hana nyambong. Bahkan imeukat sabu-sabu hana ibeuet. Mana ka ureueng beuet bak sabu-sabu, hana beutôi geubeuet. Meunyoe ureueng na beuet, pasti teuingat geududoe, "Ya Allah," geutaubat keupada Allah. Maka geuistilah lé ureueng awai, meunyoe tanyoe na beuet, saban lagèe adak tapeubuet desya kon jeuet. Tapi meunyoe ureueng na beuet peubuet desya, lagèe manok kubang abèe. Manok jiéh lé abèe, jibalek-balek lé abèe, tapi teuka-eu peunoh ngon abèe, bai beudôh ikuprok sayeuep bru lagèe woe bak salon. Gleh lom keu nyang hék teuh, tanyoe hana beuet lagèe keubeue lam kubang. Keubeue lam kubang jibalek-balek ngon lhok, ibeudôh, mi seupôt-seupôt droe teuh ngon iku. Inoe peugleh droe watèe seupôt droe ngon iku, lhok lam mata ipo. Tanyoe-tanyoe sampéng meulabô gara-gara lhok jih. Nyoe keuh tanyoe lagèe watèe hana ileumèe teuh taneuk taubat, gob-gob laén meudosa gara-gara teuh. Meulabô gob-gob. Nyan, maka nyang keudua, manusia geuboh nan salah. Padum boh meunoe? Lhèe, saboh tu, inoe tawoe ju. Nyang keu lhèe ureueng saloh. Saleh, salah, saloh. Nyang ka ureueng saloh, saloh tinggai bak sapeue, saloh basa Aceh. Nyang ureueng saloh uroe nyoe taat, singoh taeun. Cék geutamong meuseujid geumeuratéb, meukuboh-kuboh ya, Pak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Ban geuteubiet meuseujid, teuh geujak ngon silop Tuvalu, teuh geuwoe ngon Mirado. Geujak 10 ribèe, teuh geuwoe kapur cok. Icaya lé peurumoh geuseupôt silop, neusok, ban geuh silop baru, oh, meutuka. Meutuka. Iji nyang meutuka nyang saban-saban. Tuvalu ngon Tuvalu meutuka. Tanyoe nombor 10, meucok nombor 11, nyang meutuka geuh. Lagèe meutuka Honda. Vario ngon Vario, warna putéh ngon putéh, nyang meutuka. Meunyoe ijang ngon ijang. Meutuka moto, Avanza ngon Avanza, nyang meutuka. Meunyoe Pajero ngon Pajero, Fortuner ngon Fortuner. Tapi meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, kan nyang meutuka. Nyan keuh pelecehan seksual tu. Tuvalu 10 ribèe, Mirado 400, meutuka, mangat ka silop bang bak muka. Halo. Meunyoe mudah-mudahan meunyoe malam nyoe beujeuet keu ureueng sa, ubit halo hero. Beujeuet keu ureueng saleh. Ka? Maka termasuk amalan-amalan ureueng saleh nyoe, han saleh nyoe meunyoe hana ileumèe. Nyan, ngon ileumèe nyan ibadat baru geuboh nan saleh. Maka malam nyoe deungoe cerita lahé Nabi, mudah-mudahan nyoe beujeuet keu ureueng saleh. Hai mi, peue kelebihan memperingati Maulid Nabi. Nyoe ngon tapeugah acara lagèe nyoe luar biasa, nyoe kadang nyoe muda nyoe, ipeugah nyoe macam hiasan, tidak malam nyoe sasa ka keumbak dakwah saja, Iron. Ya kan? Ho teubayang. Ilôn teubayang bak pasar malam. Nyoe dum hék aneuk muda-muda nyoe ka, sineuk lôn peugah kelebihan nyan lé. Dalam kitab I'anatut Talibin. Nyan payah peugah nan kitab, sabab na gurèe-gurèe bèk meuhi bangai that lôn. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, sidroe aneuk muda, aneuk muda nyan gasien that, gasien that muda nyan. Kubrat gasien. Tapi aneuk muda nyan asai ka itamong buleuen Maulud, kok seunang até. Asai ka troh Maulud, jih cukup seunang até. Meunan itamong Maulud, jih mulai putih droe. Nyan keuh nyan buet. Manoe ju beugleh, nyoe ôk panyang basa tanyoe, koh ôk beugleh droe laju, sôk bajèe-bajèe gleh. Nyoe na minyeuk wangi, saijak boh minyeuk wangi. Tena péng leubeh bacut hai, khauri Maulud pakat ngon jak u keudè. Buya hai jak u keudè ya. Bayeue ié keu ngon, nyang paleng kureueng. Niet lam até keu khanduri mo. Amun na buat jih gasien. Rupanya tiep-tiep thon lagèe nyan buet aneuk muda nyan. Bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan, meusidroe hana soe jak. Ureueng gasien meuninggai soe jak. Apalagi bak tanyoe kadang-kadang, bak tanyoe nyoe meuninggai ureueng kaya, oh mai Allah, Teungku manyét, Pantai Banda Aceh, bakon bungong ka peunoh ikeue rumoh. Turut berduka cita, turut duka cita, peuet reutôh ribèe, peuet reutôh ribèe, lhèe reutôh, peuet reutôh, bakon bungong meususon. Teuh taneuk jak nyoe moto meukaleueng ngon bakon bungong nyan. Idéh ka nyan manyét mantong inoe ka peunoh bakon bungong ureueng kaya. Nyoe tanyoe ureueng gasien ka 7 jam meuninggai. Jangankan papan bunga, papan geureunda nampak. Na nyang peugah ka yue pun jumpa, mak na kacok juga. Ha, na bapeue, hai pakai lilai ka, itu bapeue rumoh beutôi. Rupanya aneuk muda nyan ka titiek inan manyét nyan. Nyoe basa tanyoe manyét ka tikang, na soe jak. Meudeuh-deuh su di langét. Deuh su di langét. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu aziz indi. Meunan su di langét. Ya ahlul Basarah, hai ahli nanggroe Basarah. Keujadian lam nanggroe Basarah. Ihdaru, jak mandum. Wasyhadu, jak kalon lé gata. Janazati, sidroe jeunazah, wali min auliyaillah, nyan kheueh wali daripada wali Allah. Fa innahu aziz indi, maka dia sangat mulia di sisiku. Nyang meunan su di langét. Ubena ureueng gampông nyan geuteubiet peugah dang di jalan geukalon u langét. Teugeue u langét, peugah ma ureueng hana deuh, su mantong, kok ya ureueng. Ban saboh gampông ya, geukiban hai ya hana deuh ureueng su di langét. Saban lagèe tanyoe watèe su geulanteue keunan. Watèe geulanteue kan su sagai na deuh geulanteue. Hana pung geulanteue. Nyang kamoe nyang teungku-teungku, yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifatihi wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Nyang jeuet doa. Geutanyoe hana doa pane pung ka geulanteue pih. Cok kulkas ka tadi, api-api ka bulan, geulanteue, geulanteue. Kaya ni, rupanya ureueng gampông nyang bak tui langét, buya gitu. Geubeudôh mandum geujak aneuk muda nyan, geuteumanoe tu. Geuteumanoe, lheueh geuteumanoe geupeugah phan. Lheueh geupeugah phan geuteumayang. Lheueh geuteumayang geuteumiyueb. Abéh nyan teuk malam, kan ureueng ka abéh deungon mandum ka teungoh malam. Ureueng ka meuhia geuh. Rupanya teuk malam, meulumpoe tu ureueng ban saboh nanggroe nyan meulumpoe. Nanggroe Basarah nyan, ban saboh nanggroe meulumpoe, saban lumpoe. Keu lawét nyoe lumbung. Lumpoe bersemu. Bersemu-semu nyoe mandum lumpoe, bersemu-semu lumpoe. Uma, saban lumpoe. Tan kira na ureueng bloe buntut pada nyan. Oh, kurang payah plueng toke. Mandum meunan, bersemu-semu. Apa idong toke mah, bayu tu? Puta geulumpoe. Geulumpoe lé ureueng gampông, deuh aneuk muda nyan dalam istana. Istana jih meuh. Cukôp lagak, meukilat-kilat istana jih, bajèe aneuk muda nyan cukôp tari. Makanan aneuk muda nyan cukôp mangat-mangat, bèe aneuk muda nyan cukôp wangi, jih cukôp geunteng. Ubena ureueng lam lumpoe geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadzihil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue nyang ka rumpok keulebihan nyang lagèe nyoe rupa? Sira ikhém ijaweueb aneuk muda nyan, "Bita'zimin maulidin Nabi." Ngon lôn peurayeuk maulud Nabi. Geutanyong lé ureueng, "Kaifa ta'zim?" Kiban cara ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Ditajammali dengan mempercantikkan diri. Peue tan keuneuk nyang beusolek bahasa droe. Berhias, teuh jameun mulia maulud, kusok bajèe-bajèe gèt, kuboh minyeuk wangi, nyan sagai modal. Rupanya karena cinta kepada Nabi, nyoe dan keu Abah bunoe hadis Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, kheun Nabi, na lah lôn beuseurta ureueng nyan dalam syuruga. Ya, hikmah maulud. Maka hadirin yang berbahagia, kita eu pakon ka peurayeuk maulud Nabi. Bunoe na iba lagu lé Husni lom. Ya kan? Nyang sering lôn peugah-peugah na ideungoe-deungoe beureukat sambil peugah deungon lagu. Lagu ya Maulana, Maulana, tanyoe kan? Malaikat, malaikat. Cina lôn peugah keu cerita lahé Nabi beu jih kan? Rupanya malam lahé Nabi, cina nyoe cerita lahé Nabi beu. Teuh malam lahé Nabi, malam nyan seungu, seungab, teunang, malam nyan meusaboh binatang hana meusu. Dèdè khueng hana meusu. Kan, nan dong dèdè khueng hana pih. Nyang keunan teuh tajak lam uteuen bacut kayue meusu lagèe moto ambulan, lagèe su moto polisi. Geutak tibo. Rupanya malam lahé Nabi hana meusu, saboh binatang hana meusu, seungab meukeusut seungab nyang ban lahé Nabi. Tanazzalul malaikatu waruh. Malaikat treun mandum. Soh langèt geutreun malaikat. Jak peumulia malam lahé Nabi. Teuh lahé Nabi seungab teunang lahé Nabi. Teuh lahé Nabi, Nabi hana geumoe-moe lahé, seungab. Teuh lahé geutanyoe mandum moe. Aneuk golom lahé ma ka geumoe. Awai moe ma ngon moe aneuk. Di ma aduh. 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 Nyan meunyoe na ureueng tanyong, tajak tanyong teungoh-ngoh lom. Hana, hana, ya, kulét, lagi, lagi, oh, sakét dah, kulét. Hana sakét. Tadi lahé, tanyong lom, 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 lom. Maka lé ureueng, na ureueng keu lom, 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 ipanton raya na. Kata nyang padum boh ka sinyak. Lôn Teungku lhèe agam malèe, Teungku hawa peue inong ka hawa lom. Ilôn padum bah sinyak, limong Teungku oi, inong bah limong. Hawa peue agam ka bau tu, ka hawa lom. Padahai sakét that pada melahirkan. Koprak tu ni. Baca tu. Hai. Teulahé aneuk tanyoe siat teulahé. Jinoe teulahé pulang bak rumoh sakét, bak Polindes lahé. Nyan peue Polindes? Ha? Tentu si. Teulahé bak Polindes uroe nyoe ka icok itimang, kan? Timang di bidan, ya? Bukui di mana? Lari kena ini problem kilo ni tu. Watèe timang, siap itimang. Na nyang 3 kilo siteungoh. Na nyang 4 kilo. Na nyang 5 kilo. Nyang habéh sihat 5 kilo. 4 kilo. Kaya mi kan? 5 kilo. 4 kilo. Hai mi, oh. Idon bèk neueu keunoe siat. Lôn keumeung peugah bak lakoe. Lôn keumeung peugah bak aneuk miet. Idon bèk neueu keudeh eu mandum. Hai nyak eu. Ho nura agam. Nyoe kaca aqua nyang na bak jaroe lôn nyoe, nyang na ie dalam nyoe binoe aqua. Meunyoe tatimang na 2 kilo brat. Hana, ya? 1 kilo na. 0,5 kilo. Meunyoe na 3 on. Ubinoe raya 3 on. Aci ka bayang aneuk meutuwah mak geutanyoe geupeulahé geutanyoe 4 kilo padum goe nyoe. Ureueng agam eu, peurumoh geutanyoe geupeulahé aneuk tanyoe lapan-lapan boh tujoh na. Cit ka leudub na saté. Geutanyoe meunyoe geupeugah lé Allah ubinoe tatoh ék. Meusti ubé kaca aqua nyoe ubé ék. Lôn tuan rasa hana ka proses nyoe boleh ya. Roh Malaya culok silang lam pruet, itimbak ngon laser, ipanco. Brum, iteubiet. Tatanyong bak dokto Malaysia padum péng, 15 juta, Pak. Terus takheun alah dokto meutuwah, kupajoh bu, itring adeng 15 ribèe, peujeuet ék 15 juta. Meuhai yum ék ngon yum bu, Pak. Dong lé dokto ka lheueh kheun pajoh ék meudalam meuhai. Hai, teubiet bu murah tu. Nyoe binoe teubiet ék teungku, binoe. Nyoe kon peugah keu jih nyoe, nyoe studi perbandingan. Nyoe binoe teubiet ék teungku, nyoe na peue dak hu. Bak bintéh nyoe umat hai teubiet. Nyang habéh sakét, nyang habéh sakét, dia jatuh di khan ini, bi. U luwa hai teubiet, u dalam hai tamong lé. Nyang jeuet taeu keudeh rot nyang jeulaih awak neujak. Mam nyang rot taduek abak titi nyang tatoh ék langsung. Teret blu beureuk ék keudeh, beudoh ié jeuet tukang. Nyoe binoe teubiet ék peue takheun bak Tuhan. Bukan takheun. Ya Allah, bèk kurasa lé seumeu udép. Bukan nyan takheun, ya? Nyan, ya? Tapi peurumoh tanyoe teuh peulahé aneuk tanyoe 4 kilo, 5 kilo. Nyan kheun bak Tuhan, bèk kurasa lé seumeu udép. Hana. Sakét that, sakét that. Sakét that melahirkan mi. Tanyoe mi kan? Kudu noe jai ureueng agam sona seumiké lagèe nyan. Hana, ini oh nyang keulong sidroe nyang na. Abah meunyo nenek woe kaji, Abah. Bukai lé. Ka mana na tiban na peugah na. Kadang ngon gurèe beuna tu. Ya, lôn jameun kuteumeubuet, kutuléh lam kitab huköm. Geuwét abi binéh dayah lôn kuteumeubuet, kujeungoe ngon nyang kubaca ju telah berfatwalah hakim-hakim pada huköm. Menurut hakim, kena meutuléh kan, apabila jatuh kumbang ke dalam gelas, maka dibuang kumbang itu diminum air. Tapi karena salah bak na gurèe, apabila jatuh kambing ke dalam air, kameng reunang glah, maka hana seumiké, hek seumiké. Dan tuléh kumbang baca kambing. Bukan, bukan ka terus cerita. Sakét that mi, melahirkan sakét that. Brat that sakét. Nyang keuji lôn teuh lôn ingat, alhamdulillah ya Allah, uroe malam ya Allah, alhamdulillah untông lôn agam ya Allah. Adak meuinong kudeungoe rasa that. Itanyoe tamu, aduh, aduh, na mak di sampai mama di rumoh. Ima geutanyoe bela, nyoe tuah. Bèk kamoe lé, nyoe tuah, kamoe ratéb, ka kheun, nyoe, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, bèk kamoe lé. Na mak tuan sampai mak tuan biar nyoe, saba nyoe, lakoe keuhèk meutelepon, hana icok-cok HP. Alèh kai meukawen laén. Itanyoe kan, ureueng inong nyoe nyan tapeugah meukawen laén, ka mangat tacok AK 47 juga timbak, ya. Na ma bidan malam nyan, ma bidan rumoh. Ima bidan bangun kamoe ramé-ramé, tuan ma bidan bèk. Oh, mandum, inong nama mandum aja ku kerja. Anu telahé nyoe mandum mau. Ya, habéh ureueng malam nyan ijak asai, asai, asai mau. Ya, asai piang, di malam mengoi, WA, asai, asai laén lom nyan. Ijak burông, burông, burông imong asai lahé nyoe. I burông pih leupah meugreb jiteutel. Iteueng lé burông laén keupeue kamoe. Tu'oh lé burông nyoe kiban kamoe agen cit ka lahé lom. Teulahé teuh, nyoe kita mau. Aneuk miet teulahé mandum mau. Wah, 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 wah. Nyang habéh leubeh mandum saban, teumoe nyang saban. Pasti lahé awak Aceh. Wah, teulahé awak Jawa. Wah, teulahé awak Cina. Wah, lahé awak Arab. Wah, teulahé awak Amerika. Wah, saban, padahai bahasa laén, bukan makmo saban. Kadang deh laén ni karena laén bahasa, laén teutamong. Di ureueng Aceh teulahé, wah, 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 teulahé awak Jawa, pih riko, congono. Tak, tak, sesen kui. Ha, teulahé awak Arab, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu. Teulahé Amerika baru, "I love you, I love you." Teulahé Nabi hana mau, mak Nabi hana geumo. Nabi Muhammad pih hana, treun malaikat, "Tanazzalul malaikatu warruh." Ubena malaikat, malaikat, malaikat Jibril, malaikat, malaikat nyang mulia treun mandum soh langét geutreun. Rupanya Iblih nyang na i langét meusaboh jitreun. Ikheun lé Iblih sabe-sabe Iblih, hai buta lé keujadian di donya nyang wék ka treun nyan. Tu'oh Iblih laén hana treun, nyoe Iblih bok brat di donya. Rupanya ubena malaikat teuh geutreun geubuka sayeuep, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Beungoh teuh lahé Nabi lagée Lailatul Qadar, mata uroe teulat bacut teubiet. Pakon teubiet-teubiet teulat meudeuh mata uroe, tutôp ngon sayeuep malaikat. Ha, teuh lahé Nabi. Leubeh bak Lailatul Qadar. Maka teuh Lailatul Qadar ka lagée nyang kita lam kitab. Beungoh nyan agak leupie, leupie that han, su'um that pih han, seudeurhana meusab-sab bacut, mata uroe teulat teubiet beuh. Rupanya karena treun le malaikat, nyoe malam Lailatul Qadar beungoh geuhé malaikat, tutôp sayeuep malaikat. Tutôp mata uroe sayeuep malaikat. Teuh lahé Nabi lagée nyan. Geukirém keu bidan lé Allah dua droe. Na nyang peugah peuet droe bidan. Tapi meunyoe takeumbali keupada kitab Barzanji, dua droe. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam mak Nabi Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pandai. Kau pernah orang ni. Asiah peurumoh Imam Syafi'i pandai dia. Tunggu ya. Asiah peurumoh Fir'aun lah. Asiah ngon Maryam. Asiah, soe Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Na peugah-peugah ka cerita Fir'aun. Akhirnya lôn peugah nyoe singkat cerita Fir'aun beuh. Dan maksud lôn meunoe, pakon Asiah peurumoh Fir'aun nyan trok watée lahé Nabi keu nyan, ka deungoe kan? Sebab ka deungoe-deungoe Fir'aun kok brôk akai. Kujak peurumoh jih trok keunan. Nyan meunoe cerita. Jadi Fir'aun nyan kon nan asli. Kon nan asli. Jadi nan-nan ureueng Arab nyan le nan aneh, nan-nan geuhôi dudoe. Lagèe contoh lôn kalon dalam kitab Qisasul Anbiya, Nabi Nuh. Nabi Nuh nyan kon nan droe geuh. Sang bèk salah lôn tuan, jitanyong bak babah keulayi, dan ka tuwoe lôn, sang Syakirin nan Nabi Nuh. Meunyoe Syakirin, orang yang bersyukur. Meunyoe Nuh, makna Nauhin, meupèk-pèk. Tapi Allah geuhôi nyan dudoe karena ka jihôi lé ureueng Nuh, meupèk-pèk. Na ka neudeungoe hadih meunoe nyoe. Innal maita yu'adzaba bibukai ahlihi alaihi. Innal maita, sesungguhnya mayit, yu'adzaba, akan geuazab mayit nyan, bibukai, dengan menangis, ahlihi, ahli famili di ateuehnya. Meusiklik mo ureueng nyang meusigeuiklik, meugeumo ureueng ateueh mayit, geuazab mayit. Meunyoe tadong nyan makna bibukai, menangis mo, nyan ubena mayit mandum geuazab. Sebab si ureueng pasti geumo mayit nyan, ya kan? Jadi 15 thon ka na meukawen hana aneuk miet. Dudoe beuna ka aneuk miet, barô umu 3 thon deungon 30, puam meulinggai. Watèe meulinggai, han tamong. Han tamong aneuk thon meulinggai. Meunyoe meunan geuazab mayit, sebab bibukai, geuazab mayit, meunyoe teudapat hadih. Ma teuh meulinggai, ngon ayah teuh teungoh geujak bak jalan, jicajok moto tronton, bum, ipok inan jipeuprek-prek, ikeue tanyoe han tamong. Keunong azab cit, sebab mayit nyoe geuazab bibukai ahlihi deungon imo geuh, nyoe na makna jih. Sidroe linto teungku meuninggai, malam phon meuninggai linto, droeneuh dara barô, linto meuninggai. Rupanya linto uang boh panah malam nyan meuninggai. Wah beulangong. Hantom taeu keudéh Banda Aceh mi beuet kuah beulangong, rupanya roh tinggai kuah, roh pajoh beulangong. Sidroe dara barô malam pertama meuninggai, han tamong. Tayue agam, han tamong, dara barô meuninggai malam phon. Bèk tamong 30 mayam. 3 juta, 10 mayam, 30. Man 30 mayam. 90 juta, karap saboh Honda meulungkop malam phon, han tamong. Pasti tamong, keunong cit. Rupanya makna menangis, makna mo sinan geuhôi lam kitab. Innal maita yu'adzaba bibukai, mayit geuazab bibukai dengan imo, ai nauhin geupeugah. Nauhin meupèk-pèk. Mo nyang meupèk-pèk nyang geuazab mayit. Maka kana jameun geukheun lagu, kana jameun lagu jameun nyan. Meubèk tamong mo bak ureueng maté, azab bukon lé mayit seungsara. Ikot meubèk tamong mo bak ureueng maté, azab bukon lé mayit seungsara. Mo pakiban keu mo nauhin meupèk-pèk. Mo meuratu, nyan nyang geuazab mayit. Keunan ureueng tèk, watèe meuninggai lakoe geumo meupèk-pèk. Sira geuduek di sampéng mayit, geuteugah, "Ya Rabbi, la ilaha illallah, kau kupeugah awak droeneuh, kubi pajoh boh panah, droeneuh na peunyakét lambung." Hana neudeungoe droeneuh haba lôn, cit hana neudeungoe lé haba lôn. Hana langsong meuninggai. Pat Bang Din deh. Ka 6 buleuen sakét, hana meuninggai-meuninggai. Droeneuh boh panah nyan langsong lewat. Langsong cair. Nyan lagèe nyoe, bukan beutôi. Nyoe ka lagèe nyoe droeneuh ka meuninggai. Honda kredit lôn tôp. Aneuk miet pula, lôn bak urusan lôn. Listrik lôn bayeue. Pat lôn koh mukoh lam blang nyang leupah cok. Ni ahli nyan aneuk miet jak kuliah, bak kuliah lôn, lôn seumiké. Lôn kok jra, aku iron mangat, lagu bung mangat awak. Angkat lakoe keu la hotel gai. Nyan meupèk-pèk. Peue lom nyang leubeh bahaya, geupeugah lam kitab nyang model klok-klok muka. Ahli nyang model antok-antok ulèe bak bintéh. Mat bak ôk geuantok ulèe, pung, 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 bak pintoe tutoe. Peue lom, bah hanco keudeh ulèe nyoe. Hana kupuoh ulèe, ulèe nyoe, nyoe hana ulèe jih. Hai, maksud jih ulèe lakoe tu. Nyan geuazab mayit. Nyan nyang keunong azab, makna Nuh rupanya tukang meupèk-pèk. Nabi Nuh. tukang pèt-pèt. Mungkin jih sampai bak tukang pendakwah kon nyan, nyan, nyan. Jameun kan, na Teungku Rasyidin ureueng Matang Kuli. Teungku maju gaya dakwah. Geuba di lagu jameun, jin, jin, juk. Jin agam ka panyang ôk. Jin, jin, jok, jin inong ka paneuk ôk. Sudah makna, Teungku Rasyidin jin jok. Na gurèe teumasok rakan lôn tuan, Teungku Mulyadi, ureueng tanyoe ureueng Lhok Putu. Bak dakwah-dakwah geupeugah si kaméng, si kaméng, keunan ya dan si kaméng. Dudoe ka meugah ibu di Teungku tak, Teungku si kaméng. Asai nyang buet dia si kaméng. Cit ka meunan laju. Nyan, maka kan, nyan Nauhin nyan makna noh meupèt-pèt. Jadi, nyang lôn keumeung peugah, trok bak Nabi. Sidroe ureueng sahabat Nabi, Abdurrahman sampai salah nyan. Geupeulara mie cukup jai, cukup jai mie geuh nyan. Bahasa Arab, mie nyan, mie ong nyan Hurairah. Maka karena gaya lé mie iboh keunan Abu Hurairah. Meunyoe meunan gaya lôn peugah, peugah Fir'aun. Fir'aun pih lagèe nyan kon nan droe. Apa lagèe nyoe baroesa teudiboh-diboh gam nyan, lagèe nyan kan, kampung nyoe kan? Ya, soe nan Abu di Abeuk. Soe nan Abu di Meuria, Abu lam Meuria, Abu di Batèe, Abu lam Paya. Pokoknya, nah, ada istilah awak tentera na cit, pasukan hantu, bak bibi hantu. Nah, rupanya ini Fir'aun nyan nan droe, ci neudeungoe lé lôn peugah nan yah. Yah Fir'aun, basa tanyoe Pidie, Lui. Kadang-kadang awak Pidie nyang na lé nyoe, na teupeue lé nyan bahasa awai, Lui. Ya kan? Ha, meulôn nyang pat i Medan, nyang rata Medan kuteupeu. Nyang Pidie nyang na teupeue, wéh droe keudeh, wéh droe. Rupanya du Fir'aun nyan bernama Mus'ab. Mus'ab nyan. I Mus'ab nyoe jikot treb ka meukawen ngon ma Fir'aun nyoe. Rupanya hana aneuk. Meuthon-thon ka meuploh thon meukawen hana aneuk. Bak saboh uroe, teungoh iduek-duek manyang, iduek ikalon teuk unta saboh. Unta keumeuk cèh aneuk. Unta raya pruet keuneuk cèh aneuk, unta dah keuneuk deungoe video peubahas pasal dah keuneuk. Ulu, ulu kan? Ha, tantang bentuk gata dah, bahasa lu. Ulu, unta ulu. Watèe kalon unta ulu nyan, teuingat lé Mus'ab nyan, lé du Fir'aun nyan. Teuingat lé. Unta nyoe binatang, tapi jikeuneuk na aneuk. Pakon peurumoh lôn manusia hana aneuk? Meunyoe meunan, meunyoe peurumoh lôn hana aneuk, jih hana aneuk. Itreun u yup, imita kayèe gincu sikrek. Imita kayèe gincu, ditreun meuditop unta nyan, bluk, ditop unta nyan. Watèe jitop unta nyan, deungon izin Allah, unta nyan jipeugah haba lé basa manusia. Beutôi lé ureueng nyang unta jipeugah haba, teungku, watèe geupeugah Tuhan meutiong jipeugah haba. Ya, ya. Na kon eu tiong bak rumoh nyoe peugah haba. Jadi, keunan tiong dulu lagi tentang, jadi peugah, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum, Assalamualaikum." Kan tiong jipeugah haba. Rupanya jipeugah haba unta nyan, jikheun lé unta nyan. Mus'ab, brok that akai kah. Dengki that kah. Iri that kah. Lôn keumeuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue lôn? Brok that até kah. Dengki that kah. Kapreh brok. Ya, bahasa kapreh. Hana deungoe lé, ya? Kapreh brok. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah. Aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Ya, ikheun lé unta. Na deungoe? Utai keu. Brok that até kah, iri that kah, dengki that, kapreh brok. Allah akan geupeulahé aneuk kah, aneuk kah jeuet keu kayèe krak nuraka. Meunyoe meunan tacok keusimpulan lé beuh. Meunyoe tanyoe na sifeuet iri até, meunyoe tanyoe brok até keu gob, Allah akan geupeulahé aneuk-aneuk geutanyoe akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Geuseuôt lé ureueng nyang na i Pantai Raya, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, pakri teuma Teungku?" Ka keu droeneuh ju langsong ka, ka pri meukat. Rupanya lé maté unta nyan. Trép bak trép meumumè ateueh peurumoh Mus'ab. Watèe mumè rupanya lahé aneuk, aneuk agam. Sibak agam. Sibak agam. Kon peusa agam. Ban saboh agam. Ban lahé aneuk Mus'ab nyan agam. Iboh teuk nan. Soe nan? Walid. Jadi nan Fir'aun Walid. Nyoe bèk salah-salah nyoe. Bèk dia na lam gampông nyoe bèk hôi Walid, apa nama Walid, ingat oh Fir'aun jih. Kan. Iji bahasa Arab nyan bèk sagai salah, hal laén itu. Lagèe amin. Nyan amin lam Quran lhèe boh makna amin. Na amin saboh makna amanah. Maka Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin, ureueng nyang na amanah. Kau je lah. Hah? Oh, ukara tadi ya. Allahumma hawailana wa la alaina ya Allah. Allahumma hawailana wa la alaina ya Karim bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya awak Palestina, ata aneuk beudé, u lagèe ujeuen, iplueng ata aneuk beudé. Tanyoe teuh ujeuen, taplueng lagèe rot aneuk beudé. Aneuk pun dua ju, insya Allah, talakèe bak Allah, ya Allah, dan ku, nyang keunong ujeuen malam nyoe nyang sakét beupuléh, ya Allah. Nyang le dosa lagèe rot ujeuen meunan rot dosa bak tuboh, beuampôn dosa. Ha, amin nyang keunong ujeuen, nyang hana keunong kufur. Ka. Kai lé dia ujeuen, dia ujeuen. Jadi nampak bahwa dah mulai-mulai dakwah. Jadi dakwah memang mulai bahwa. Ka. Rupanya katu amin yang pertama amanah. Yang kedua na makna amin aman. Nabi Ibrahim geumeudoa bak Tuhan, teuh lheueh kota Mekah ka lheueh geupeugah Ka'bah, geudang bak sagoe Ka'bah. Geumeudoa Nabi Ibrahim, kuta doa Nabi Ibrahim, "Rabbi ja'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugét nanggroe nyoe baladan amina, nanggroe nyang aman. Maka nanggroe Mekah nanggroe aman. "Warzuq ahlahu minas samarat," dan neubri rezeki keu ureueng lam nanggroe nyoe minas samarat, daripada buah-buahan. Nyan keuh Nabi Ibrahim geulakèe, "Ya Allah, neubri rezeki ureueng nanggroe nyoe daripada buah-buah." Nyang keujeuet ubena boh kayèe ijak u Arab. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Maka di Arab hana bak, tapi na boh. Bak pisang hana di Arab, boh pisang na. Bak apel hana di Arab, boh apel na. Bak campli hana di Arab, boh campli na. Ureueng pula padé hana di Arab, breueh na. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Itanyoe Aceh lé toh ilham ilakèe bak, hana ilakèe boh. Nyang keujeuet bak geutanyoe na bak, hana boh. Bak geurundong pageue ka jameun tapula na boh. Hana. Bak jaloh na boh. Bak jatoe na boh. Bak trieng na boh. Hana, itanyoe talakèe bak, hana talakèe boh. Tajak Banda Aceh lam Seulawah dum bak kayèe, bak nyan, bak pinus. Hana boh. Payah saba boh droe, beutôi lah. Maksud jih boh ka geunoe, dia jangan dia. Itanyoe talakèe boh, hana talakèe bak. Nabi Ibrahim talakèe boh. Oh, Nabi Ibrahim talakèe boh, hana talakèe bak. Itanyoe talakèe bak, hana talakèe. Kabrak jih nah. Boya oh je gede. Dah, beu tu, beu tu. Ya Allah, dan kau Nabi watèe keu kamoe, ya Allah, mau diteungoh jih. Rupanya amin yang pertama amanah, yang kedua amin aman, yang keulhèe a panyang, min panyang. Nyan baru makna terima olehmu. Maka kita baca Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban teusebut? Amin. A panyang, mim panyang. Terima olehmu, ya Allah. Ya. Rupanya Makanya makna walid, walid sineuk tulisan. Na walidun, walad, anak. Maulid, anak yang dilahirkan. Na walid seorang ayah. Jadi kheun walid nyan ayah. Nyoe Fir'aun walid, waw lam na ya ilée baru dai walid. Nya, itu nama, maka si walid nyoe teuh lahé jih dudoe maté yah. Watée maté yah, rupanya uroe keu uroe rayeuk-rayeuk Fir'aun nyoe. Hobi daripada si Fir'aun nyoe meujudi. Meujudi. Uroe malam meujudi, teungeut jaga lam judi. Rupanya bak meujudi sabe-sabe geujak teuk ma, jak tham jih, geukheun bak jih, "Hai walid, bék ka meujudi sabe, aneuk eu. Abéh hareuta yah keuh." Ijaweueb lé si walid nyoe, "Ana unun nafsi." Bahasa nyoe ana lôn, unun, un, un mengurus diri. Ana unun nafsi, lôn jeuet keu atô droe bahasa Aceh. Nyan jeuet mai, ana un, ka meurumpok un ilée phon. Rupanya kareuna meujudi sabe, abéh hareuta mandum, payah keu plueng. Malée payah plueng. Watée plueng ikheun bahasa Arab fir. Farra yafirru fir. Makanya sambung lé ureueng Fir'aun. Kuta Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Nyan keuh Fir'aun nyoe, ka meurumpok nyan. Nyang na aneuk, ai keunan yuk-yuk nyan kamoe. Nyang na aneuk, asai bék bulut aneuk. Nyang na aneuk, bak inan ju boleh. Sampai ma aneuk, inan bék meudeh. Aneuk ku insya Allah, betul ju. Meunyoe lagèe nyoe lôn tuan jamin 100% hana debat. Han tunjai jih meunyoe lagèe nyoe. Teuh tunjai tu kalau lagèe nyoe. Ka, rupanya teuh dudoe ka kaya jih, geupeugah jih kaya lé Allah. Watèe kaya, biet-biet kaya, ikalon teuk sidroe ureueng inong, upah tari ureueng inong nyan. Tari that-that ureueng inong. Hana ureueng nyang leubeh tari bak ureueng inong nyan, cit gobnyan tok sidroe tari. Soe ureueng inong nyan? Itulah Siti nyan. Pakat meukawen ngon Asia? Asia, ka meukawen ngon lôn, Asia. Meunyoe kah ka meukawen ngon lôn, kah tinggai lam istana, Asia. Beutôi lé Asia, hana sajan. Asia, meunyoe kah ka meukawen ngon lôn, tuboh kah kubalot ngon meuh ngon intan. Beutôi lé Asia, hana sajan. Rupanya macam cara ipakat meukawen lé Fir'aun, hana lé. Rupanya meuipaksa jih, Asia, meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon ayah jih. Kupluek kulét ulèe, kusiksa habéh-habésan ikeue keuh. Nyan keuh barô geumoe Asia, kri geumoe. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, lôn ureueng inong jiazab, lôn masyarakat biasa jih, rakyat jih raja, ya Allah. Oh Tuhan, meunyoe han kumeukawen keu jih, ma ngon ayah ku ikeue mata, ku isiksa, hai lôn theun, ya Allah. Lôn takot hai lôn theun, ya Allah. Meunyoe meunan neubri idin keu lôn, ya Allah, bah lôn meukawen ngon jih, ya Allah. Nak seulamat ma ngon ayah ku. Meunyoe meunan tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keudroe, ya Allah." Nyan, maka geubri idin lé Allah meukawen keu Asia ngon, tapi walaupun meukawen dua, meusimalam hantom pernah éh geupat. Maka na dua versi cerita. Na nyang saboh peugah cerita meunoe, nyan teuh malam, teuh keuneuk éh geupat, geucok Asia asli Tuhan, nyang saboh versi cerita. Geupinah Asia nyan lé Allah, geupeugah Iblih. Geupeugah Iblih saban ngon Asia. Ka keuh sitiep malam ibangon ngon Iblih. Saboh cerita teuk, watèe malam, teuh keuneuk éh sapat, i Fir'aun awai kan dah ipeugah hai bak Asia. Ipeugah bak Asia, "Asia, Asia." Geuseuôt lé Asia, "Na lôn bangon." "Tanyoe malam nyoe beuh." Nyan peugah trang that, jipeuet lé aneuk miet. "Tanyoe malam nyoe beuh." Geuseuôt lé Asia, "Cit." Nyan teuk malam, watèe itamong lam kama Asia, ibuka pintoe lé Fir'aun. Bah ibuka pintoe, ineuk tamong, ibeudôh wangi, wangi tuboh Asia, wangi that. Teugiang jih Fir'aun bak babah pintoe. Ipeurasa bèe, hantom icôm bèe lagèe nyang mangat that-that. Ipeurasa, éh, ju bèe wangi lam utak, ih, layoh bom meuseumpa. Pantat meugrong-grong ju. Ya, mulai malam nyan pantat, poh 3 uroe singoh jaga. Singoh di pakat lom lagèe roti, tiep malam asai pakat habéh pantat birong. Ya, ni, nyan ban bèe wangi peurumoh, hei. Pantat lakoe geulihat-lihat. Dan na sama lagèe nyoe, tiga-tiga pantat nyoe bèe peurumoh tu kan. Nah, teuma nyoe kon bèe wangi, bèe cungoh. Rupanya ini meutuah, nyan keuh Asiah nyan nyang hadir malam lahé Nabi. Ngon Siti, watèe lahé Nabi tanyoe teucrub lahé. Jaroe bak tanoh bak 12, teuôt-teuôt meupeudong, peureuseh lagèe ureueng seumayang. Ulèe meutangah u langèt. Pakon meutangah ulèe u langèt? Tanda Nabi neupeuesa Allah. Pakon lahé Nabi teucrub? Meunyoe lahé Nabi teulintieng deuh keumaluan. Maka neubeudôh Asiah neujak, neuteugoe lé Asiah, neumat Nabi tanyoe neubeuet. Watèe neubeuet meukeumah bak tanoh. Hék geubeuet-beuet han neubeuet. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak geubungkôh. Watèe lheueh geubungkôh, siap geubeuet, barô geubeuet na Nabi. Watèe geukalon lé Asiah, "Ya wiladah dan meulinggan, ka lheueh khatan yoh masana." Watèe lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Aneuk Nabi nyoe watèe lahé hana meulabô ngon darah. Aneuk nyoe watèe lahé na nyang gadôh lam darah. Beutôi, ui, ma bidan uma, mita jai darah. Kheun bak ayah, "Tapi ié keunoe aneuk miet ka lahé, tapi hana meuho." Beudôh ayah geucok ié saboh tima, oh, han sép saboh tima nyoe darah lé that-that ka jeubiet, nyoe ka jeubiet darah batèe, tapi darah kayèe lom. Man kiban cit sanio pih. Cok sanio siram, teuma nyoe bri kaca aqua lé. Aneuk tanyoe, watèe lahé Nabi nyoe hana meulabô ngon darah, geu-eu uma jibeudôh bèe wangi luar biasa. Nyan ban watèe lahé Nabi. Rupanya hadirin yang berbahagia, teungoh neumat-mat lé Asiah. Di Abdul Muthalib bak sagoe Ka'bah ini. Geuduek geukalon lé Abdul Muthalib, pakon malam nyoe meulaén suasana. Teungoh neukalon-kalon nyan rupanya geureubu. Lheueh geureubu meutangtong jeuet. Kuta nyan, 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah neubi lé Allah, hanco binasa pam-pam pum-pum bum lé reubah patong. Teungoh reubah-reubah patong nyan, ya Abdul Muthalib meumaté-até gitu. Udah lé geumpa dan gapuhan. Bak meuatrét-atrét Abdul Muthalib meusadia bak sagoe Ka'bah. Watèe meusadia bak sagoe Ka'bah nyang ka tinang, mi meusu di sagoe Ka'bah. Kuta su sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib. Geubeudôh geumat bak sagoe Ka'bah. Geugusuk lé Abdul Muthalib. Pat babah keu kamoe su. Pat babah keu kamoe su, beureukat hantom kamoe su. Muthon ka kuéh inoe hantom kamoe su, nyoe ka kamoe su lagèe. Teungoh geugusuk-gusuk nyan, i musu saboh sagoe teuk. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabi, hai Nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus akan engkau, kheun Allah, syahidan, yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, yang memberikan kabar gembira dan kabar takut. Rupanya geubeudôh lom Talib, teuma ka tagoe Ka'bah geugusu-gusu lom. Pat babah tukang beusu. Pat babah. Deungon geugusu-gusu, ai gusu saboh sagoe tu. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Ka lhèe boh sagoe. Rupanya teungoh geugusu-gusu nyan ka gusu saboh sagoe tu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah, imusu malam lahé na. Ha, ini lahé. Ban peuet boh sagoe Ka'bah ni. Geutanyoe lahé, geutanyoe saboh sagoe imusu lam rumoh. Rupanya su paeng. Angka saboh sagoe. Takheun gajah orang lain gitu dah. Ya, tapi lahé Nabi Ka'bah imusu. Rupanya ini meutuah geucok lé Abi, lé Asia, teungoh geumat Nabi nyoe. Malaikat buet jai ka geutreun, geucok geupangke Nabi nyoe. Siap geupangke lé malaikat. Watèe geupangke, geucok Nabi nyoe, geupuplueng-puplueng keu Nabi nyoe. Ho geuba Nabi nyoe lé malaikat, geupeuék u langèt ilèe keudéh u angkasa, lam awan, lam angén keudéh. Keujeuet keu Allah. Keuneuk tapeugah u langèt, teuntang u langèt. Ya, aku pun lôn TV. Ka. Rupanya, ini, geupeuék keudéh watèe, jak peugah bak cicém teungoh ipo. Cicém! Muhammad ka lahé! Muhammad ka lahé! Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeuep. Seunang até wab lahé na. Ya. Geucok Nabi nyoe lé malaikat. Ho geuba Nabi nyoe, geuba u laôt. Jak peugah bak eungkôt nyang na lam laôt, "Hai eungkôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Rupanya ubena eungkôt lam laôt jiteumeugom ju ie laôt. Nyan ban seunang watèe lahé na. Nyoe nyang geujanji lé Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat, ho geuba lom, geuba Nabi tanyoe lam uteuen rimba. Jak peugah peungumuman bak binatang dum lé malaikat, "Wahai lat batat, kayèe batèe, cangguek gurèe, cit angsa. Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena bak kayèe sujud mandum-mandum. Binatang sujud mandum-mandum. Mandum sujud. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asèe hana sujud. Laén mandum sujud. Nyang bui ngon asèe hana sujud. Nyang laén partai dua boh. Nyang keujeuet lé mulod Nabi hana mandum ureueng setuju. Nah, jadi pakat ureueng mulod pun dah leumo kali nyoe lom. Nah, ureueng setuju, setuju. Nyang dua droe na nyang hana setuju, nyang partai belakangan. Nyan ban keu lahé Nabi geuta, meunyoe meunan lahé Nabi rahmatan lil alamin, nyan malam nyoe gara-gara tacerita lahé Nabi, geupeutrön ujeuen-ujeuen lé Allah. Mudah-mudahan ngon ujeuen nyang rahmat nyoe geupeutrön lé Allah lagèe nyoe, nyan teukeunong tanyoe, keunong tuboh, keunong rumoh nyoe, beugeupeutrön rahmat lé Allah sebagaimana geupeutrön watèe lahé na. Hadirin yang berbahagia, jeuem di kai teungoh 12 leubeh, ya, sang beudua rasa droeneuh ka hana nyaman lé. Sebagai penutup, insya Allah, laén watèe tasambong leubeh luwah, leubeh panyang. Sebagai penutup, ya, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, nyang jeuet beu jaroe, neubeu jaroe tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beu jaroe, neubeu punggong, na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله، سلم أهل بيتنا وسلم أهل بلد آتشي يا الله، سلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم الكافرين. سلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم المشركين. انصرنا وانصرهم يا رب العالمين. أهلك أعداءنا وأعداءهم يا الله يا كريم. وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين والظالمين والمنافقين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Kaji Allah tu apa? Cok lain ni, dengar. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.